muda-mudi masyarakat nyang na di gampông nyoe, khususnya umumnya geutanyoe ban bandum diakui, dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dengan keberkatan Maulidin Nabi, semoga Allah Subhanahu wa Taala terus membimbing kita dalam hidayah dan taufiknya. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa nakeuh kepada seluruh para hadirin dan hadirat, kaum mak, kaum ayah, para pemuda, yang mana bak malam yang berbahagia nyoe ka tameusapat siat. Mudah-mudahan meusapat geutanyoe malam nyoe, duek geutanyoe disinoe malam nyoe beubeutôi-beutôi jeuet keu ibadah untuk diri geutanyoe dan juga untuk mak dan ayah geutanyoe nyang barangkali ramé di antara ureuëng syik geutanyoe nyang ka neuwoe u alam barzakh. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi maridin wa huduri alfi janazatin." Datang ke majelis orang alim, artinya datang ke majelis ilmu itu lebih baik, lebih banyak pahalanya ketimbang daripada sembahyang sunat 1000 rakaat dan takunjung 1000 droe ureuëng sakét dan tahadiri 1000 droe jenazah. Taduek di samping jenazah, berpikir tentang kematian 1000 droe, itu adalah ibadah. Takunjung ureuëng sakét sebagaimana yang dianjurkan dalam Islam juga ibadah. Buktinya, ureuëng abid, ureuëng yang mengutamakan waktunya kepada perbuatan-perbuatan ibadat. Rutinitas geuhnyan adalah ibadat. Hanya istirahat sebentar, hanya terbuang waktu untuk qada hajat, jak u mon. Selain daripada nyan, geupakai watée mandum untuk beribadat. Nyan bak ureuëng nyang abid nyan, bak ureuëng nyang ibadat nyan, bila na ureuëng sakét dalam gampông, geuyue koh rutinitas geuhnyan jak kunjung ureuëng sakét. Bila na ureuëng meuninggai lam gampông, geuyue koh rutinitas ibadat geuhnyan, jak hadiri jenazah. Itu bertanda bahwa berpikir di samping jenazah, menjenguk orang sakit, itu adalah ibadah. Sembahyang sunat 1000 rakaat, itu sudah pasti zahiriahnya adalah ibadat. Nyan atra lhée macam nyan tatamah pahala seumayang sunat 1000 rakaat, tatamah pahala jak kunjung 1000 droe sakét, tatamah pahala menghadiri 1000 jenazah. Takumpulkan 3000 nyoe, tabanding deungon pahala jak deungoe iéleumé. Soe rayeuk pahala? Nabi mengatakan lebih besar pahala menghadiri majelis ilmu. Sehingga na sahabat nyang tanyong bak Rasulullah, "Hatta min qiraatil Quran, ya Rasulullah, apakah pahala hadir di majelis ilmu nyan leubeh rayeuk juga bila dibandingkan dengan membaca Al-Quran?" Rasulullah menjawab, "Adakah manfaat orang yang membaca Al-Quran apabila tidak disertai dengan ilmu?" Na manfaat ureuëng baca Al-Quran bila ureuëng nyan hana iéleumé? Artinya, Quran yang dibaca itu tidak bisa diambil manfaat dengan kandungan-kandungan Al-Quran. Apakah itu hukum? Apakah itu kisah para nabi, kisah umat-umat terdahulu? Atau itu adalah wa'ad dan wa'id, janji rahmat dan janji siksa? Semua itu tidak akan bisa diambil manfaat oleh orang yang membaca apabila dianya itu tidak mempunyai ilmu agama. Sekalipun diri membaca Al-Quran, asalkan benar, dipastikan ibadat. Karena memang definisi Al-Quran itu adalah muta'abbad bitilawatih. Langsung jadi ibadat dengan semata-mata dibaca. Mi, ayah, para pemuda sekalian, nyang neujak dari rumoh keunoe ikhlas neujak mita ilmu karena nyan perintah Allah. Neuduek di sinoe bukan karena siapa-siapa, kon karena keuchik, kon karena Teungku Imum, kon karena ka geupadan malée deungon Teungku Raja Imum, kon karena lôn, tetapi semata-mata karena mengharap ridha Allah dan ridha Rasul-Nya, maka kepada geutanyoe nyang duek di sinoe malam nyoe neubi pahala lé Allah Subhanahu wa Taala leubeh daripada 1000 rakaat seumayang sunat, 1000 droe ureuëng sakét jak kunjong, 1000 jenazah nyang geutanyoe hadiri dan tafakur. Dan pahala nyan mi dan ayah, até tawoe treuk, jeuet taniet dalam até geutanyoe maséng-maséng, "Ya Allah, jadikan pahala lôn hadiri majelis ilmu malam nyoe kepada mak lôn dan kepada ayah lôn." Sekalipun ada ibarat kitab yang mengatakan bahwa amal yang dilakukan oleh aneuk diposisikan pada amal orang tua. Buet geutanyoe aneuk mak nyan saban lagée buet mak teuh. Buet geutanyoe aneuk saban lagée buet yah teuh. Buet aneuk geutanyoe saban lagée buet geutanyoe. Peu kheueh buet nyan gét atau buet nyan brok? Karena meutuléh lam saboh kitab, ke mana saja kita hadir, ho mantong geutanyoe tajak, teutap tamé mak dan tamé ayah. Pakon? Karena geutanyoe manusia diciptakan daripada dua air, air ayah dan air ibu. Bak tuboh geutanyoe nyoe na ié ma teuh dan na ié ayah. Nyang kreueh-kreueh nyan ié ayah teuh. Nyang leumiek-leumiek nyan ié mak teuh. Bruek ulée, bruek tuôt, tuleueng wala ka tuleueng nyan dari ié ayah teuh. Asoe, kulét, jantong, paru, dan laén-laén nyang leumiek-leumiek nyan dari ié ayah teuh. Dari ié mak teuh. Bak tuboh geutanyoe na nyang kreueh, na nyang leumiek. Até tajak bak beurangkaho, tajak bak beuet ngon tuleueng dan ngon asoe, ngon darah segala macam. Maka geutanyoe watée tajak bak beuet, tamé yah, tamé mak. Tajak bak judi, tamé yah, tamé mak. Tajak bak game, tajak bak perbuatan-perbuatan haram, tamé mak dan tamé yah. Watée maté teuh singoh, hai mak. Watée maté teuh singoh, wahai ayah. Geutanyoe takalon aneuk iba geutanyoe bak keujahatan. Geutanyoe dalam kubu sangat bersedih. Geutanyoe dalam kubu sangat tersiksa. Dan malaikat geutimpla bak geutanyoe. Jih ka kalon aneuk. Seubalek jih aneuk nyang taat, aneuk nyang berilmu, aneuk nyang taat, nyan aneuk nyan membahagiakan orang tuanya. Mak dalam kubu, ayah dalam kubu, aneuk nyan bahagia watée geukalon aneuk geuh nyan berada di dalam taat. Maka selalu mengalir pahala yang dilakukan oleh aneuk apabila aneuk nyan aneuk saleh, aneuk nyang taat. Seubalek jih selalu mengalir dosa apabila aneuk nyang takeubah di ateueh rueng donya nyoe kon aneuk nyang saleh, kon aneuk nyang taat, tetapi aneuk kadang-kadang ara katai. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum. Lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe ikheun lé peurasaan lôn hana panyang lôn tuan peugah haba. Meusijeuem mantong atau sijeuem leubeh beu lah. Ya. Lôn mohon bak droen mak. Lôn mohon bak droen ayah dan para pemuda. Neusaba siat. Ya, neusaba siat. Mungkin di dalam pembicaraan lôn tuan treuk na terjemahan ayat. Pasti ilmu. Na terjemahan hadis, nyoe noe mantong nyang ka u likot ka na atra nyan ilmu. Meunyoe nyan na ilmu walaupun sikrek, maka ka that droe untuk jak duek dalam majelis ilmu nyan hana salah. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan bandum. Sebenarnya, nyang lôn keuneuk peugah cukup jai. Dan meunyoe lôn keuneuk peugah pun sabe-sabe na peue lôn peugah. Ini mana sabe sampai meusti sampai poh 3 nyan na peue lôn peugah. Dan na nyang pernah lôn tuan piôh dakwah poh 1:30 nyan na. Tetapi kalang kabut pikeran. Takalon suasana tajak gampông nyoe, tajak gampông jih, takalon meunoe, takalon idih. Kalang kabut pikeran, peue tapeugah dalam ceuramah. Hana tateupeue meupeugah di dalam. Padahai nyang taneuk peugah cukup jai dan bahan taneuk peugah nyan cukup le. Pakon? Mungkin pengaruh keadaan, pengaruh suasana. Maka bak malam yang berbahagia nyoe dalam mukadimah lôn tuan baca, "Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Orang-orang yang berkata, apa katanya? "Rabbana, wahai Tuhan kami, hab lana, berikan bagi kami, min azwajina, dari istri kami." Meunyoe ureueng agam nyang meudoa. Meunyoe ureueng inong nyang meudoa, dari suami kami. Bahasa umum, dari pasangan kami. Qurrata a'yun, penyejuk mata, ketetapan mata. Bahasa Aceh, boh hati, belahan jantung, sibijéh mata. Aneuk nyang jeuet keu boh hati, aneuk nyang jeuet keu belahan jantung teuh, dan aneuk nyang jeuet keu bijéh mata. Menyenangkan hati, menyejukkan mata, até takalon jih. "Waj'alna lil muttaqina imama," dan jadikan kami, ya Allah, lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa, imama, akan pemimpin. Nyan sabe-sabe doa nyan geubaca oleh Teungku Imum. Geutanyoe makmum baca amin. Dan itu adalah perkataan dan doa orang-orang yang beriman kepada Allah. Ureueng nyang beriman kepada Allah, ureueng nyang beriman kepada kematian, beriman dengan sesuatu yang terjadi di alam kubur, kiamat, syurga dan neraka, ureueng nyan hana le peue geulakée lam udeb nyoe. Peue sit geulakée, nyan keuh aneuk nyang jeuet keu boh até beulahan jantong. Óh lheueh nyan meunyoe mungken beujeuet kamoe keu peumimpin bagi orang-orang nyang bertakwa. Ureueng syiek nyang beriman tidak meminta harta untuk anaknya. Ureueng syiek nyang saleh hana geulakée pangkat keu aneuk geuh. Peue sit nyang geulakée, aneuk geuh nyan secara pribadi dalam keluarga beujeuet keu boh até dan secara umum beujeuet keu peumimpin terhadap ureueng nyang bertakwa. Apakah pemimpin itu formal atau tidak? Peue keuh peumimpin nyan di-SK-kan atau tidak di-SK-kan? Nyan nyang geubutuh oleh ureueng nyang beriman. Bahkan, meunyoe takalon dalam sejarah Khalifah Umar bin Abdul Aziz, cot daripada Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Cot Umar bin Abdul Aziz. Watée gobnyan gohlom jeuet dilantik, gohlom dilantik sebagai sultan atau sebagai khalifah, udeb dalam keadaan mewah lah. Tetapi dudoe diangkat menjadi khalifah, menjadi pemimpin terhadap umat Islam. Bak watée nyan, harta-harta yang dia miliki nyan geusumbangkan untuk negara. Geupeukureueng harta bacut-bacut, bacut-bacut. Sampai-sampai badan pujut, pakaian meunan-meunan. Dubna trok tingkat pujut dan meunan-meunan Umar bin Abdul Aziz, seorang pembantu yang tinggal di rumahnya bertahun-tahun, watée dudoe geujak kunjung Umar bin Abdul Aziz, berhadapan dengan Umar bin Abdul Aziz, han geuakui nyan Umar. Geupeugah lé pembantu nyan, "Lôn, lôn keuneuk jak meureumpok deungon Umar." Geujaweueb lé Umar, "Lôn nyoe adalah Umar." Geujaweueb lé pembantu nyan, "Umar nyang lôn khadam baroekon, Umar nyang lôn turi baroekon kon lagée nyoe." Pakon kon lagée nyoe? Karena jiôh that perubahan tubuh dan perubahan penampilan. Aneuk 17 boh. Watée meuninggai Umar bin Abdul Aziz, tinggai aneuk geuh 11 boh. Tiep minggu geukumpolkan aneuk geuh baca Quran. Watée karab menjelang meuninggai, geukumpolkan aneuk, geupeugah bak aneuk, "Aneuk, keu gata hana lôn keubah harta. Karena lôn takot gata singoh kon aneuk nyang saleh, tapeurgunakan harta nyang lôn keubah untuk tamaksiet keupada Allah, maka lôn rôh dalam maksiet gata. Tapi bila gata aneuk saleh, gata aneuk ureuëng nyang taat, adak hana lôn keubah harta lé lôn, adak hana lôn uroh lé lôn, adak hana ureuëng laén nyang uroh gata, tapi Allah akan neuuroh gata. Innallaha yatawallas salihin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala akan mengurus orang-orang yang saleh. Nyang keujeuet mi, ayah, tanyoe hana peue-peue. Hana takeubah harta keu aneuk, hana takeubah beulanja keu aneuk, hana peue-peue. Asai bak aneuk nyan na takeubah iéleumé. Pakon hana peue-peue? Karena jih neuuroh lé Allah Subhanahu wa Taala, bahkan sampai keuturonan nyang keutujoh. Na neudeungoe mak seujarah dalam surah Al-Kahfi? Nabi Khidir neupeudong rumoh nyang ka reubah. Rumoh ka runtoh. Neupeudong lé Nabi Khidir. Neutanyong lé Nabiullah Musa alaihissalam, "Wahai Khidir, hana talakée eungkoh bak peugét rumoh nyoe? Hék geutanyoe tapeudong rumoh." Neujaweueb lé Nabi Khidir, "Ka lheueh lôn peugah bak gata, ka lheueh lôn peugah bak droen, hai Musa, droen han ék neusaba meunyoe neujak sajan lôn. Nyoe ka trok watée peupisahan geutanyoe dua teuh, dan akan lôn tafsirkan satu persatu putra nyang ka keujadian." Bék tapeugah nyang ka u likot, tapeugah mantong rumoh nyang ka runtoh nyan pakon neupeudong neubangon oleh Nabi Khidir. Jawaban jih karena di dalam rumoh nyan na harta benda nyang diperuntukkan untuk dua droe aneuk yatim, di mana ayah dua droe ureuëng syik aneuk yatim nyan adalah ureuëng nyang saleh. Aneuk yatim nyan ayah jih ureuëng nyang saleh. Ayah nyang maksud inan peue? Nek. Aneuk yatim nyoe keuturonan nyang keutujoh daripada ureuëng nyang saleh. Allah Taala neukirém Nabi Khidir untuk neuuroh rumoh aneuk miet nyoe. Pakon? Karena di dalam rumoh nyan na harta benda nyang akan dimanfaatkan lé aneuk yatim nyan. Nyan bukti bahwa Allah Taala akan mengurus anak-anak nyang saleh. Ureuëng nyang saleh neuuroh, neuatu, neukelola oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman geutanyoe uroe nyoe hana risau kepada keadaan. Padahai keadaan nyan takalon ngon mata ulée. Hana mungkin takalon lam rumoh gob, takalon lam rumoh droe. Kiban keadaan uroe nyoe, kiban keulalaian generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe. Aneuk miet gohlom ék imat HP jih ka lalée ngon HP. Nyoe meunan mak. Meunyoe tayue mat HP bak jih, han ék mat lom rhot HP. Tapi meunyoe teungoh iklik tapeuleumah HP, meukham iseungab. Teungoh inonton-nonton nyan tacok HP tapinah, mirah babah imong. Nyoe kon. Nyan aneuk miet gohlom jeuet imat HP. Watée ka jeuet imat HP, ilakée siat, HP mak, ilakée siat, HP yah. Nyan meunyoe tayue jak keunan lam seupôt nyan, tayue jak meubloe siat keunan, hai teujeuet jak meunyoe geutanyoe yue. Tapi lheueh icok HP geutanyoe lam seupôt jih jak duek. Ngat bék tatupat deh. Nyan watée ka jeuet imat HP keudroe. Neubayang siat mak dan ayah, abang-abang lôn tuan, calon-calon ayah atau calon-calon suami hari ini. Aneuk droeneuh 6 thon tinggai sajan droeneuh, 12 thon tinggai sajan di rumoh. Mulai jih ubeuet sampai jak sikula SD 6 thon. Dari SD sampai tamat SD 6 thon. Dari glah 1 SD sampai glah 6 SD aneuk droeneuh meu'en HP. Tamat sikula SD, ijak sikula SMP, hana itamong u dayah, hana jak éh u dayah watée malam. Aneuk droeneuh beutôi-beutôi di HP. Apalagi meunyoe beureukan na, peue kheun, na alasan belajar online. Nyan watée jih ka glah 1 SMP ka na HP droe. 3 thon iuem-uem HP. 3 thon digapiet-gapiet HP saboh sidroe, maka lheueh nyan 15 thon watée aneuk nyan cukup puih tabimbing untuk menuju jalan agama. Padahai Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeurintahkan bak geutanyoe, pertama pribadi, yang kedua geutanyoe kaum laki-laki. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, selamatkan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Selamatkan dirimu, dirimu, wahai perempuan, wahai gadis, dirimu, wahai kaum pria, wahai para pemuda, selamatkan dirimu. Jiwa geutanyoe, roh geutanyoe beuseulamat uroe akhirat. Jiwa geutanyoe bék dalam azab kubu di alam barzakh. Jiwa geutanyoe bék dalam neuraka singoh watée uroe akhirat. Selamatkan. Bimbing matamu agar mata itu melihat yang benar, jangan melihat yang maksiat. Bimbing lidahmu agar lidahmu itu mengucap sesuatu yang benar, jangan mengucap sesuatu yang menjadi laknat dan maksiat dan dosa. Bimbing kakimu untuk datang kepada tempat yang bermanfaat, jangan datang kepada tempat yang mudarat. Bimbing perutmu, jangan masukkan sesuatu yang haram, makanan yang haram, minuman yang haram, jangan masukkan ke dalam rongga perutmu. Bimbing farajmu, jangan lakukan perbuatan-perbuatan keji dan zina. Itu adalah perintah kepada setiap pribadi. Jaga, selamatkan daripada apui neraka. Peue kheueh pribadi nyan, ureuëng inong, ureuëng agam, ureuëng tuha, ureuëng muda. Neutamah lom lé Allah, "Wa ahlikum," dan keluarga kamu. Siapa yang punya keluarga? Itulah geutanyoe nyang agam-agam. Wahai ayah, wahai suami, wahai pemuda calon suami, kita punya tanggung jawab pribadi. Kemudian tambah tanggung jawab istri dan tambah tanggung jawab putra-putri kita. Droe geutanyoe beuseulamat daripada neraka, perintah Allah. Neuperintah lé Allah, selamatkan istrimu daripada neraka, Selamatkan anak-anakmu daripada neraka. Nyoe até tapeugah atra nyoe mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, sang-sang nyoe sang-sang keu. Sang-sang nyoe sang-sang keu. Tapi atra nyan atra nyoe. Pajan barô tateupeue nyoe, iteubiet nyawöng lam tuboh. Hana meucéh trok lam kubu. Hana meucéh trok u akhirat, iteubiet nyawöng lam tuboh, ka tateupeue nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah. Teumbus pandangan. Makrifah. Hakikatan geutanyoe watée ka iteubiet nyawöng lam tuboh. Uroe nyoe hana deuh nyang seubeuna jih, kareuna mantong le lapék, mantong le tirai, mantong le hijab. Watée nyawöng ka iteubiet lam tuboh nyan deuh. Mantong i rumoh deuh. Begitu nyawöng teubiet lam tuboh, langsung deuh nyang sebenarnya. Pada saat itulah manusia sadar bahwa hidup ini adalah pura-pura dan sementara. Ureuëng nyang le harta menyesal, apalagi nyang miskin. Ureuëng nyang mulia menyesal, apalagi rakyat jelata. Nyoe nyang geutanyoe nyang na ikeue-ikeue lôn nyoe, geutanyoe mak sang nyang ka jeuet keu mak-mak sang rata-rata 50 paleng kureueng umu teuh. Nyoe meunan mak. Nyoe. Boh meunyoe 50 mak, meunyoe berdasarkan umu Rasulullah, keu nyoe 13 thon treuk. 10 thon treuk ka itamong geutanyoe umu syaikhukhah, umu tuha. 3 thon, 63 thon, umu ghalib. A'maru ummati baina sittin wa sab'in, dipeugah lé Nabi. Wa qalla man yujawizu dzalik. Umur umatku di antara 60 dan 70 tahun. Sedikitlah yang melewati demikian. Mayoritas umu umat Nabi Muhammad meninggai nyan antara 60 ngon 70 thon. Rasulullah 63 thon. Saidina Abu Bakar 63 thon. Saidina Umar 63 thon. Saidina Ali 63 thon. Saidina Utsman nyang na leubeh 80. Nabi 63 thon. Khulafaur Rasyidin lhée droe nyang 63 thon, hanya sidroe nyang leubeh 80 thon. Aci tapet mata mi dan ayah. Uroe nyoe geutanyoe umu 50, rumoh mantong rumoh nyan. Harta duek nyang ka na uroe nyoe. Mayoritas geutanyoe mantong miskin. Ék mungken mak dalam jangka 13 thon treuk ukeue nyoe geutanyoe raya rumoh? Ék mungken? Ha. Ék mungken lam jangka 13 thon treuk ukeue nyoe ayah geutanyoe akan menjadi orang kaya? Ha. Keucuali tajak meukat sabe. Meunyoe ék tapeulewat sabu-sabu nyan 10 kilo ka keu 10 M. 10 miliar. Nyoe ék 20 kilo, 20 miliar. Man na lôn deungoe-deungoe lé, nyoe ka murah di bacut lom. Hana trok lé duek na. Tateukeudi uroe nyoe na péng teuh 10 miliar, 10 ribée juta, tapeugét rumoh, ék lheueh, ék tareumpok duek. Tateukeudi lheueh rumoh tareumpok duek, na teurasakan duek nan umu geutanyoe, na teurasakan seunang deungon rumoh raya. Tateukeudi droeneuh uroe nyoe umu 63 thon punya péng miliaran, neujak bloe moto Lexus, neujak bloe moto Alphard, neujak bloe moto nyang paleng meuhai. Na cocok neuduek lah. Tateugedi neuduek lam moto nyan teutab ipike lé gob droeneuh peunumpang, atai peuék lé gob siat. Hana jak teupeue nyan moto meuhai nyan ata droe. Apalagi kadang-kadang AC han jeuet keunong lé. Makanan han jeuet tapajoh lé, keupeue péng nyang meuribée juta nyan, keupeue péng. Tamah lom kadang-kadang aneuk geutanyoe saboh macam. Iwoe u rumoh ideuet geutanyoe, iwoe u rumoh igeureutak geutanyoe. Asai ka iwoe jih u rumoh geutanyoe ka imeu'en jantong, peue jantong deungon aneuk, peue makna péng meumiliar nyan. Tanikmati hana lé, tapakée han jeuet lé, tathée-thée. Malek mawöt geujak bak geutanyoe geupeugah, "Hai aneuk Adam." Para malaikat nyang tugaih mita makanan geutanyoe geupeugah, "Hai aneuk Adam, mata uroe teubiet lôn jak, mata uroe leueb lôn puta. Kutub utara, kutub selatan, lôn puta lôn jak mita makanan keu gata, hana lé makanan keu gata meusaboh am." Kheun malaikat nyang atô makanan geutanyoe. Padahai péng geutanyoe ipat bak bank takeubah 20 miliar. Tapi geupeugah lé malaikat, "Hana lé makanan gata, ujong timu, ujong barat lôn jak tunong barôh, hana lé makanan keu gata meusaboh am." Geujak malaikat nyang atô ié keu geutanyoe, "Hai aneuk Adam, mata uroe teubiet, mata uroe leueb, tunong barôh lôn puta lôn jak mita ié keu gata, hana lé ié keu gata meusaboh tugok." Neujak malaikat nyang atô lafah geutanyoe geupeugah, "Hai aneuk Adam, rata sagoe ka abéh lôn wét, hana lé lafah keu gata. Hana lé makanan, hana lé minuman, hana lé lafah." Itulah waktunya datang Malik Maut untuk geucabot nyawöng geutanyoe. Itu bertanda, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, bahwa hakikat daripada rezeki nyan itulah yang sudah kita nikmati. Toh rezeki geutanyoe nyang ka tapajoh, toh rezeki geutanyoe nyang ka tapakée. Nyang gohlom tapajoh, gohlom tapakée, nyan gohlom teuntée makanan geutanyoe. Gohlom teuntée rezeki geutanyoe. Tamah saboh treuk atra nyang tameuseudeukah. Atra nyang ka tapajoh, iho lam septic tank, lam WC ka takeubah. Ié kaméng, boh anggor, ié nyang meuhai, ho takeubah, iho lam WC. Pakaian nyang tapakée, harta nyang ka tapakée, ka tapeubrok. Meunyoe ureuëng le péng nyan lam mari geuh nyan, nyan meuploh pasang bajée nyang hana geupakée lé. Geubloe bajée kali nyoe tuwoe gata nyang ka u likot. Até ukeue singoh ka na gob meukawen lom, ka cop bajée barô lom. Pakon cop bajée barô? Kareuna na ureuëng meukawen di gampông. Bajée nyang intat dara barô buleuen ka u likot tinggai lom idéh. Dudoe payah bloe mari laén untuk simpan bajée tuha. Ka tapeubrok nyan. Alheuh nyan na harta nyang ka geutanyoe meuseudeukah. Nyan keuh nyan nyang tapeukeukal. Harta nyang ka tameuseudeukah nyan nyang ka tapeukeukal. Harta nyang ka tapajoh, iho lam WC takeubah. Harta nyang ka tapakée nyan ka tapeubrok. Nyang laén na harta geutanyoe? Hana. Nyawöng iteubiet lam tuboh, harta nyan meubagi keu peurumoh, meubagi keu aneuk, meubagi keu waréh-waréh nyang laén. Tabagi atawa hana tabagi, tapeurae atawa hana tapeurae, beugitu nyawöng iteubiet lam tuboh, harta nyan meubagi-bagi seusudah keuwajiban deungon Allah Taala. Na harta geuh ureuëng nyang ka maté? Hana. Nyang keujeuet bahasa ureuëng Aceh awai geukheun, Teungku Pulan ka abéh raseuki. Teungku Pulan ka abéh raseuki. Ijaweueb lé ureuëng laén, gobnyan adak abéh-abéh raseuki jai that geukeubah harta. Nyang ka lheueh kiban mupok bahasa teuntang. Teungku Pulan ka abéh raseuki. Ijaweueb lé ureuëng laén, tapi harta jai that geukeubah keu aneuk. Tanda peue? Nyan harta nyang geukeubah nyan adalah kon raseuki geutanyoe. Sangat-sangat berbahaya, mi dan ayah. Abang-abang lôn tuan, apabila harta nyang takeubah lé geutanyoe keu aneuk teuh atau keu peurumoh teuh, ipakée pada tempat murka Allah Subhanahu wa Taala, cukup bahaya. Menyesal, abéh menyesal. Pakon menyesal? Karena apapun maksiat yang dilakukan lé aneuk geutanyoe, tetap muwoe keujahatan nyan keu geutanyoe. Pakon muwoe keujahatan nyan? Karena keu aneuk nyan hana tabi ileumé fardhu ain barô jih jameun. Nyan kalon nyan aneuk miet nyang teungoh lalée, teungoh ubé-bé na nyan kiban keunong até geutanyoe. Aneuk miet teungoh cém-cém, leupie até kalon. Ibarat bungong. Mandum ureuëng reuncana mat siat. Mandum ureuëng reuncana com sigoe. Aneuk geutanyoe watée ubit-ubit nyan ibarat bungong. Semua mata menarik untuk melihat. Tertarik mata untuk melihat. Semua jiwa ingin menggendong. Semua ingin mencium sebagaimana bunga. Nyan watée ubit-ubit. Rayeuk bacut, jeuet keu khadem teuh. Takheun bak aneuk, "Aneuk, cok ie, aneuk, dua aneuk keu ayah." Ibeudôh aneuk, ijak icok ie. Takheun bak aneuk, "Neuk, cok kèh ayah siat." Ijak teutatih-tatih, teutatih-tatih, icok kèh, ijak jok keu ayah. Pembantu. Watée aneuk nyan ka rayeuk, na nyang jeuet keu musoh. Watée aneuk nyan ka rayeuk, na jeuet keu syarék alaika kongsi yang membuat engkau mudarat. Mengkongsi dalam larat. Watée aneuk nyan ka rayeuk, jeuet keu fitnah terhadap agama geutanyoe. Jeuet keu bala di dalam geutanyoe beragama. Maka neupeugah lé Allah Taala, "Hanya saja hartamu dan anak-anakmu adalah fitnah." Harta dan aneuk nyan adalah bala terhadap geutanyoe. Berpotensi bala terhadap agama geutanyoe. Cobaan Allah Taala terhadap geutanyoe. Salah-salah takelola harta, salah-salah takelola aneuk, nyan akan ikirém mara bahaya terhadap geutanyoe. Nyang keujeuet, meunyoe uroe nyoe mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, masalah yang paling besar uroe nyoe adalah masalah pendidikan. Masalah pendidikan. Kon masalah laén. Kiban cara aneuk-aneuk droeneuh beuglah ileumèe fardhu ain. Wajéb, lagèe wajéb seumayang limong watèe. Man tapeugah wajéb lagèe wajéb ureueng seumayang limong watèe, susah cit tapeugah wajéb seumayang bak ureueng hana seumayang. Beutôi. Seandai jih mandum ureueng mukallaf geuseumayang, mandum tapeugah treuk, "Hai bang, nyan mita ileumèe fardhu ain wajéb lagèe wajéb seumayang." Nyoe, teungku. Wajéb. Wajéb. Tergerak geuh. Tapi tapeugah, nyan mita ileumèe fardhu ain wajéb lagèe wajéb seumayang. Iga nyan seumayang pih hana, peue tapeuwajéb laén dah. Maka terabaikan. Tapi atra nyan adalah atra wajéb. Tarkut ta'allum minal kabair. Meninggalkan mencari ilmu, artinya tidak mencari ilmu fardhu ain, minal kabair, sebahagian daripada dosa besar. Bayangkan mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, na geutanyoe kadang-kadang tinggai seumayang. Na nyang geuda ladôm ureuëng hana geuseumayang. Óh lheueh nyan hana geumita iéleumé. Uroe nyoe umu 40 thon, mulai umu 15 thon berkekalan dalam dosa besar tinggai seumayang sampai umu 40 thon sampai uroe nyoe. Mulai umu 15 thon sampai uroe nyoe berkekalan dalam dosa besar karena tidak mencari ilmu fardu ain. Kiban cara tajak umrah? Sementara dosa-dosa besar menumpuk cukup jai dan tumpuk jih cukup raya-raya. Hana teubayang ladôm ureuëng nyang mita iéleumé nyan peureulée in hana teubayang. Nyoe gampông geutanyoe na beuet nyoe mi. Nah, ureuëng inong uroe peue malam? Malam. Malam na, uroe na. Ya. Uroe aneuk miet inong, peue ureuëng inong? Ureuëng inong peue aneuk inong? Mak-mak nyang ureuëng inong. Nyang aneuk inong nyang mantong cem-cem. Ramé ureuëng inong jak beuet ni. Padum? 20 droe. Ureuëng agam, peue uroe peue malam beuet? Malam. Na tom neuteupeue ayah sinyak droe na geujak-jak teuh malam beuet? Nah. Geujak ho, peue geujak u luwa rumoh, peue geujak bak beuet? Geujak u luwa rumoh. Alhamdulillah. Cuman meunoe mak, kak, droen hana dosa, lakoe droen hana gak beuet. Hana dosa droen. Lakoe hana gak beuet, lakoe hana seumayang, na desya droen? Hana. Tapi kamoe nyang agam-agam nyang meuagam nyoe, dosa kamoe droeneuh peurumoh, kamoe hana seumayang. Tanyoe nyang agam-agam nyoe desya teuh peurumoh geutanyoe hana jak mita iéleumé fardhu ain. Desya teuh. Jadi ladôm ureuëng até meukawen peue tamah sumber dosa. Padahai nyang jatah droe meukawen nyan mangat seulamat daripada perbuatan keji, mangat seulamat daripada dosa. Tapi di sisi laén geutanyoe tatamah sumber dosa. Peue tatamah, hai beureukan dosa droe mantong. Lheueh tameukawen ka dosa peurumoh pula. Dudoe-dudoe tamani dosa aneuk pula. Kiban cara atra nyoe tapeutamong uroe nyoe. Peumikiran nyoe uroe nyoe tapeutamong di dalam ulée ayah. Beugeuyakin, beugeuimani bahwa atra nyoe adalah wajéb. Kiban cara ngon bahasa kiban tapeugah nyan. Bék tapike lé geutanyoe ayah, di saat aneuk geutanyoe ka jeuet jikeureuja bak pabrik keulileng, nyan ka glah teuh. Aneuk geutanyoe ka ék tulak peurontok, ka glah teuh. Aneuk geutanyoe ka jeuet keu kinet moto keumukoh, ka glah teuh. Aneuk geutanyoe ka jeuet keu supir moto sorong, ka glah teuh. Aneuk geutanyoe ka jeuet keu kinet moto bus, ka glah teuh. Aneuk geutanyoe ka jeuet meukat martabak, ka glah teuh. Kon. Hana glah teuh lom nyan. Nyan meunyoe nyan makna glah ngon aneuk gara-gara ka jeuet mita raseuki keudroe, meuseu tatanyong bak awak nyoe. Glah isi. Meuseu aneuk keubeue. Nyoe, maah, itu bukan perbandingan. Aneuk keubeue watée ban itu, ban itoh nyan, ban lahé nyan kan ibi mom lé mai. Nyan mai han jeuet jak saho. Keudeh jak meurat, klik aneuk, rab, gisa ma. Nyang keujeuet ma leumo watèe mantong adék bayi, ya. Ma keubeue nyan le peujuet ma. Hai reumpok jak meurat, sibok ngon aneuk. Dudoe aneuk ka jeuet grok-grok, ka icén-cén, ka icén-cén, ka itupeue rot naleueng tikrek-krek. Ipike lé ma leumo karab glah droe. Pakon ipike karab glah droe, ka jeuet rot naleueng tikrek-krek. Dudoe aneuk leumo agam nyan ka iék ateueh aneuk leumo inong laén, ikalon lé ma leumo ka carông teuh agam droe. Karab iya, hai nyoe ka meuri glah. Meunyoe nyan cara teumike glah bunoe gara-gara ka jeuet keureuja peurontok, nyan bacut saho peumikiran ureueng nyan ngon ureueng jih. Nyoe, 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 mi. Ha, ka hana beungèh, neubiak hana kupeugah keudroe nyan. Soe-soe nyang lagèe nyan. Meuseulông lagèe nyan, ka keusaban ngon awak jih. Ha, meuseudroe lagèe nyan, ka keudroe saban ngon awak jih. Hana glah lom. Ya. Maka lôn dari jameun sampai uroe nyoe, sabe-sabe dalam ceuramah lôn nyan, lôn ajak ureueng untuk menuntut ilmu dengan bahasa yang beda-beda, dengan peue kheun contoh keadaan, pernyataan yang beda-beda. Tapi inti jih keu ilmu. Pakon? Sabab ilmu nyan sumber kebaikan. Geutanyoe hawa teuh aneuk geutanyoe bilakukan kebaikan. Tapi jih hana ilmu, tidak mungkin. Geutanyoe tokoh gampông hawa teuh masyarakat geutanyoe beugöt, beudalam kebaikan. Sementara masyarakat tidak ada ilmu, tidak mungkin. Pemimpin nanggroe geuharap rakyat geuhnyan beugöt, tetapi rakyat tidak berilmu, tidak mungkin. Ilmu nyan adalah sumber tiap-tiap kebaikan, dan jahil, kebodohan agama itu adalah sumber tiap-tiap kejahatan. Nyang keujeuet geukheun lé ulama geutuléh lam kitab, "Man khafallaha dalla khaufuhu ala kulli khairin." Barang siapa yang takut terhadap Allah, maka ketakutannya itu akan menunjukkan dia kepada seluruh kebaikan. Soe nyang tukang tunyok geutanyoe pada kebaikan, itulah ketakutan. Ketakutan peue? Ketakutan terhadap azab Allah, bukan ketakutan terhadap miskin, ketakutan terhadap tiada uang. Kon nyan takot. Peue cit, ya kepada azab Allah, ya teupun paki meunyoe maté lôn hana iman. Paki meunyoe trok lam kubu watèe tanyong lé malaikat Mungkar dan Nakir hanjeuet lôn jaweueb. Paki meunyoe watèe trok u mahsyar singoh lôn neupeumalèe lé Allah Subhanahu wa Taala. Paki meunyoe lôn han lewat lôn jak di ateueh sirat. Di bawahnya adalah jahannam, neraka jahannam. Paki meunyoe lôn dalam neraka, nyan ureueng beriman nyan até geupaki-paki nyan, geupaki-paki nyan, nyan keuh nyan nyang menggerakkan gobnyan untuk taat terhadap Allah dan tidak maksiat terhadap Allah. Pakon? Karena na ilmu, dari ilmu menghasilkan ketakutan. Maka geukheun, "Al-khaufu samaratul ilmi." Ketakutan terhadap azab Allah itu adalah buah daripada ilmu. Hasil jih daripada ilmu. Meunyoe ureueng hana ilmu, ureueng hana ilmu, tidak ada yang menunjukkan dia kepada kebaikan. Hana soe tunyok keu nyan kepada kebaikan. Nyang keujeuet meunyoe tapeuriksa na ureueng agam nyang hana jak bak Jumat, nyan sagai-sagai hana yo keu Allah keu nyan. Leubeh yo keu pujut leumo ketimbang daripada maté hana iman. Nyan ci keuduek-duek abang nyan ci peuriksa nyang meusen bak ureueng nyang hak ureueng han kalon han tong jak bak Jumat. Ci duek-duek nyan peugah-peugah abang. Kiban cara lé maté geutanyoe. Peue kiban cara? Kan takot-takot maté, tah hana seulamat iman, tamong lam neuraka. Nyan langsong jaweueb lé abang nyan, "Kah nyang kheun-kheun ka pike." Keu maté ka pike, soe teupeue maté nyan, soe tujan, nyoe nyang keu udeb ilée tapike. Nyan langsong meunan jawaban. Sehingga gobnyan yö geukeudeuk leumo keutimbang daripada azeub, geutem jak hireuen leumo keutimbang daripada geujak bak Jumat. Yö geukeudeuk pruet, geutem jak u laôt uroe Jumat keutimbang daripada geupre laôt geujak u meuseujid uroe Jumat. Geutem tinggai seumayang luho, geutem tinggai seumayang asa demi meurumpok péng 100 ribée. Lawok seumén, keureuja bangunan, meunyoe geutanyoe ureueng inong seumula atau keureuja di blah. Kon nyan meunan mi tabiat geutanyoe kan? Ya. Maka orientasi ureueng nyang beriman pertama dihantui oleh pertanyaan, "Sanggupkah aku mempertahankan iman di saat nyawa mau keluar dari badan?" Nyan po. Até geutanyoe keuneuk maté, godaan sangat besar. Na riwayat, Iblis dibentuk droe deungon ureueng nyang paleng cinta terhadap calon maté. Nyang keuneuk maté aneuk, aneuk nyan watée udeb krab that ngon mak jih. Nyan ijak Iblis dibentuk mak. Peurasaan ureueng watée keuneuk maté, seugalanya luar biasa. Deuk luar biasa, grah luar biasa. Dubna grah. Seandai jih ubena ie di ateueh rueng donya nyoe tatunggeng lam leukueng geuh, meulimong han puléh grah. Nyan ban peurasaan. Ijak Iblis beuntuk mak imé ie. Ikalon lé aneuk mak nyang mé ie. Ikheun lé aneuk nyang keuneuk maté, "Mak, lôn grah that-that, Mak. Neubi mak ie nyan keu lôn dua nyoe." Geuseuôt lé mak. Iblis nyang beuntuk mak, "Aneuk, dari jameun sampoe uroe nyoe lôn sayang keu gata. Dari jameun lôn peue nyang na lôn bri keu gata tanpa syarat. Tapi uroe nyoe neuk, ie nyoe barô lôn bri keu gata beuna syarat." Itanyong lé aneuk, "Peue syarat jih, Mak?" "Aneuk, ka ikrar deungon lidah kah lôn seubagai Tuhan kah?" Ikheun lé aneuk, "Mak, lidah lôn ka keulu, Mak, lidah lôn ka meulipat, Mak. Hase lé lôn ikrar droen seubagai Tuhan lôn." "Aneuk, meunyoe hase ka ikrar ngon lidah, ka isyarah ngon anggota keuh lôn seubagai Tuhan kah." Ijaweueb, "Mak, anggota lôn ka lumpuh, Mak. Hai lé lôn grak." "Aneuk, meunyoe hai ka grak anggota, ka isyarah ngon lumpuek mata keuh lôn." Apa RTX 6 kan? Bulan depan ini. Ram bideuen nyang iduek ipat lam angén, rumoh ipeugét meunan-meunan, ijak ikula tan, ijak beuet hana ram bideuen meutuwah nyan, tapi rumoh jih nyang hayeue nan toh, teutangieng ka neumpung ram bideuen nyan até icuet beuneueng ngon iteubiet lam punggong, hayeue jih lah ngon awak meulah. Awak meulah pat igoe mete, umpung ram bideuen hana mete. Nyang hayeue, watée ipeubuet ipeugét phon, bék ipeubulat. Óh lheueh nyan petak ata phon, bacut-bacut. Raya umpung, panyang-panyang petak jih. Soe jak sah bak ram bideuen meunoe cara peugét. Nan teupeue faedah nyoe kupeugah bak droeneuh. Lôn ka lôn kupeugah haba ngon ram bideuen. Kon pacam jih tok nyang jeuet. Hai meunoe, makna jih tacipahami lah. Pakon Allah Taala geupeutabiat ram bideuen meunan ipeugah umpung? Sabab ram bideuen nyan, nyan inan jih teumpat imita raseuki. Inan iéh, inan imita raseuki, inan dumpeue. Meunyoe teukeudi uroe nyoe jatah raseuki jih, sineuk aneuk jamoe, nyan geupeupo jamok lé Allah dalam keuheundak Allah, geupeupo bak bulatan ubeut. Nyan jamok inan meusangkot jih. Meunyoe teukeudi eumpeuen jih uroe nyoe denden ataupun bambang, nyan geupeupo lé Allah Taala meulhat jih, meulhat binatang laén keu eumpeuen jih bak petak rayeuk-rayeuk. Nyang taneuk peugah, Allah Taala geubi eumpeuen makhluk geuh, geubi eumpeuen nyang ka lheueh neucebta lé Allah, neupeugét seubab lé Allah. Meunyoe tapeususah droe, hana raseuki tanyoe lam donya nyoe, beureuti leubeh bangai geutanyoe ngon rambideuen. Rambideuen hantom jimita eumpeuen, meubuleuen, meuthon inan iduek, aneuëk-aneuëk icok, meusiuroe hana ijak mumpo u blang. Droe siagoe, hantom goe tangieng, rambideuen maté deuh. Kareuna jih itawakal keu Allah. Tanyoe kiban cara tatoh tawakal, meunyoe memang hana iéleumé agama. Ka mak, tariwang bak thon. Allah Taala geupeugah bak geutanyoe, geuyue peugah meulalui Nabi Muhammad. Amanu wattaqau, takwa ngon iman nyan modal udeb bahagia donya akhirat. Nyang takwa nyan soe? Manusia ngon jin. Nyang meuiman soe? Makhluk nyoe cit. Man makhluk laén, awaknyan hana geupeuwajéb lé Allah, kareuna kon makhluk nyang geupeutaklif dalam atoran udeb inoe lam donya. Ka. Tariwang bak masalah tanyoe. Peue masalah tanyoe? Amanu wattaqau, takwa. Makna takwa, menjunjung tinggi peurintah Allah. Peue treuk nyang tajunjung, peue treuk nyang geuyue lé Allah tapeubuet mandum. Peue treuk nyang neutham lé Allah Taala takeubah mandum. Hana teujadi takwa meunyoe tanyoe tagésé bak beurita ataupun bak peurintah, adakala bak gambaran ureuëng nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi Muhammad. Watée para sahabat geuteumanyong, "Ya Rasulullah, bagaimana kami bisa mendapatkan ketakwaan?" Nabi neujaweueb, "Man tafaqqahu fi dinillah." Orang nyang istiqamah bak mita iéleumé syariat, ureuëng nyang teutap geujak beuet uroe ngon malam, ureuëng nyang geutem jak meurunoe lagée peurintah Allah, peurintah Rasulullah, insya Allah Nabi peugah, gata akan menjadi ureuëng nyang takwa kepada Allah. Ureuëng takwa keu Allah hana yö geuh keu peue laén, hana yö keu susah udeb lam donya. Pakon? Kareuna gobnyan geuyakin na Allah Taala. Nyang jeuet keu masalah inti tanyoe malam nyoe, mak, tanyoe nyoe nyang ka jeuet keu mak, tanyoe nyang ka jeuet keu yah, peurintah Allah meulalui Nabi Muhammad dalam Al-Quran, Nabi neuteurimong wahyu, Allah neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida." Nyan peurintah resmi. Makna jih lagée nyoe, tapeugah singkat mantong. Allah neugambarkan dalam ayat nyan lhée boh kalimat. Meunyoe takalon makna harfiah, lhée boh kalimat nyoe semuanya bermakna takut. Khasya artinya takut, khafa artinya takut, ittaqullah, falyattaqillah, falyattaqullah juga makna jih takut. Lhée boh kalimat sama makna, meunyoe taboh makna terjemahan bebas. Tapi, meunyoe takalon makna murad, akan jauh berbeza. Makna yakhsya, hati-hati, waspada, nyan khasya nan. Meunyoe neukheun dalam Al-Quran, khasya, ataupun bahasa Arab, khasya. Soe nyang na hati-hati deungon amanah Allah? Soe ureuëng nyang na geupeugét peutimbangan geumudeb lam donya nyoe di ateueh keuheundak Allah? Allah neupeugah lam Quran, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah, artinya para ureuëng, ureuëng-ureuëng pilihan Allah, nyang ka neupiléh lé Allah neubri iéleumé agama. Ureuëng nyang ka na iéleumé, gobnyan han geupeubuet beurangkaho, Teungku, meunyoe masalah bah meuurusan deungon Allah. Nyang keujeuet para alim ulama, gobnyan hati-hati dalam berbicara. Uroe nyoe mak meutuwah, le hana lé ayah thôk, gohlom trok 100 uroe, Allah Taala neucok nek ayah thôk. Kon gurée nyan ku, nek. Ayah di Jeunieb, nyoe tapeugah bacut-bacut lah. Ha, meunyoe tapeugah panyang that udeb keuhidupan ureuëng nyan. Hai tapike tanyoe. Habéh teuingat meutaturi kadang hana. Ayah thôk neubeuet bak Abu Mudi. Neubeuet bak Abot, neubeuet bak Abu Mudi. Ayah thôk, ayah thôk Jeunieb. Abu Mudi bak soe neubeuet? Neubeuet bak Abot, dan di antara gurée Abu Mudi adalah Abu Ishaq Lamkawi, Abu Ishaq bin Ahmad, nyang meuninggai ku 3 uroe nyang ka u likot. Nyan gurée Abu Mudi, ayah thôk, meunyoe rot iéleumé ka Abu Lamkawi nè. Meuninggai para ulama berbahaya ngon keuhidupan geutanyoe. Karena hilangnya para ulama, hilangnya lentera kehidupan. Bék neupike le Teungku mantong ureuëng asée jak jak seumeubeuet. Ureuëng nyang asée geuseumeubeuet deungon segala masalah, nyang bisa menyelesaikan segala masalah. Nyoe ureuëng nyoe geujak sikula hana manyang, geujak beuet mungken hana treb-treb that cit, tapi beureukat neubri lé Allah. Ulama itu adalah makhluk unik yang bisa menyelesaikan semua masalah. Artinya, di saat meninggai ulama, maka hilanglah figur pemerhatikan, yang memperhatikan umat. Gadôh ulama sama dengan beutathée gadôh ureuëng nyang sayang keu geutanyoe rakyat. Ulama nyoe ngku, meunyoe gobnyan seuhat geuh, neuci kalon pajan nyang hana geutreun untuk geujak peutimang tanyoe masyarakat. Hana geupeubeda. Beurangkapo aneuëk mantong nyang geujak intat u dayah, seulama seb syarat, kaya gasien, yatim kaya, mandum geuteurimong lé inai dayah. Pakon? Karena pandangan sama. Siapa pun dia itu ulama yang punya ilmu silsilah yang barakah, maka beliau adalah lentera kehidupan, beliau adalah figur yang bisa dilihat kebaikannya, beliau adalah sosok orang yang dititip oleh Allah, manusia titipan Allah Taala dalam dunia. Tugas mereka ini yaitu menyelesaikan perkara umat. Karena ulama nyoe warasatul anbiya. Nyang peureulée lôn garéh bak droeneuh syedara meutuwah, bék neupeubandeng, bék neupeusabe antara ureuëng malem nyoe deungon ureuëng malem jih. Bék neujak garéh lé droeneuh, kon droeneuh, kon ureuëng gampông Teungku nyang jak dong juri bak masalah bah ureuëng malem. Bék roh droeneuh, ureuëng jak uko iéleumé ureuëng malem. Tanyoe hana tabeuet lagée ureuëng nyan beuet. Bék neucok-cok keusimpulan. Bahaya berbicara yang tidak-tidak bagi mereka. Abu Langkawi neupiôh seumeubeuet Teungku watée ka hana beudôh lé lam tika éh. Lôn rumpok kalon, kamoe nyoe na meungieng-ngieng. Walaupun kamoe hana meu-ék beuet langsong treb ngon Abu Langkawi. Abu Langkawi stroke mantong geujak seumeubeuet. 2 thon nyang ka u likot, Abu Langkawi mantong geujak seumeubeuet trok u Kuala Simpang. Payah imat lé ureuëng, kareuna gaki Abu rot uneuen, stroke siblah badan. Nyan gaki hana meugerak. Meunyoe trok ureuëng ijak lakée gobnyan seumeubeuet, makareuna mantong jeuet neupeugah haba. Ngon stroke neubeudôh neuék ateueh panggong, geujak mat mic jak peubeuet ureuëng. Nyoe uroe nyoe Teungku neucibileueng siat, ureuëng nyang geutreun geujak seumeubeuet lagée ureuëng tuha nyoe, lagée gurée-gurée tanyoe tuha. Awai na geujak-jak Abu Kuta nak seumeubeuet, lawét nyoe Abu han ék lé. Abu Kuta uroe nyoe nyang brat tuha. Meunyoe gadôh Abu Kuta, soe lom 4 juta droe ureuëng Aceh. Hana neupike lé ureuëng droeneuh, kiban cara nanggroe nyoe beugét, sidroe Teungku ureuëng tuha uroe Abu Kuta. Nyang imiyueb nyoe Teungku, nyoe aneuëk-aneuëk Abu Kuta. Abu Lam Kawe, murit Abu Kuta. Uroe nyoe Abu Kuta tinggai. Awai na Abu Tu Blang Bladek. Meunyoe 4 juta droe ureuëng, kiban geupeubeuet lé sidroe ureuëng tuha. Hana neupike droeneuh reuloh rata sagoe. Nyoe meunyoe teukeudi tameupake lé geutanyoe, tameudawa lé geutanyoe, jahat geutanyoe masyarakat dalam desa, hana soe teupeue lé. Nuraka Allah Taala luwah that geupeugöt. Makanya, meunyoe tanyoe taneuk peugah dasar kesalahan dimulai dari rumah tangga. Yang paling besar tanggung jawab kon teungku, nyang rayeuk tanggung jaweueb kon ulama, nyang rayeuk tanggung jaweueb kon pemerintah, soe cit nyang rayeuk tanggung jaweueb? Ma ngon yah aneuk miet. Nyang brat lom masalah, kadang-kadang yah jih awai meuninggai, mak jih awai meuninggai, nyan teungku ka tanggung jaweueb ramé-ramé. Göt nanggroe meunyoe göt ureuëng ngon agama. Reuloh nanggroe gara-gara reuloh agama. Kheun Imam Ghazali, "Ad-dinu aslun," agama pondasi, "wal maliku harisun," para pimpinan negeri, mereka bukan penguasa, kheun Imam Ghazali. Para pemimpin nyang tanyoe piléh, mereka adalah penjaga, bukan penguasa. Apa yang mereka jaga? Agama Allah. Meunyoe peureulée udeb seujahteura, amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Meunyoe peureulée tanyoe beugöt udeb teuh, göt udeb kon bak hana deuk-deuk droe, göt udeb bak hana reuloh iman, bak hana reuloh Islam. Meunyoe Islam hana reuloh, agama hana reuloh, nanggroe nyoe teungku akan göt. Nabi Muhammad jameun, nyoe tanyoe tapeugöt Maulid Nabi. Nabi jameun watée geudakwah teungku, watée Nabi geukampanye, kon nanggroe geupeugöt. Peue cit? Agama. 13 thon Nabi geudakwah. Uroe malam hana neupiôh. Sampai meuninggai sidroe-droe ureuëng dong saja Rasulullah. Korban Siti Khadijah luar biasa. Tapeugah haba basa korban beuh. Korban dalam bahasa tanyoe manusia. Pengorbanan. Nyan, meunyoe pribadi Siti Khadijah, pengorbanan beliau untuk agama Allah. Kaya geuhnyan saudagar nomor sa di Meukah, tapi geupeuhabéh harta bandum keu agama Allah. Na meunyeusal neuh? Hana. Watée meuninggai Siti Khadijah, hana bajée hai mak meutuwah, hana ija gafan nyang layak untuk peugafan. Sidroe peurumoh Nabi Muhammad hana péng ngon bloe ija gafan. Peue geukheun lé Siti Khadijah dalam seujarah? Watée taingat keu ceurita nyoe teungku weueh teuh, anco jantong teuh. Siti Khadijah begitu mencintai Rasulullah dan beliau geuteupeue Nabi Muhammad nyoe linto neuh, lakoe neuh, mak ayah aneuk miet neuh, tapi Siti Khadijah tidak pernah sekalipun berbicara nyang jeuet keu beban Rasulullah. Trok bak tingkat Siti Khadijah han geujeuet lapor, gobnyan ka sakét makét, paki meunyoe meuninggai gobnyan ija gafan pane cok. Nyang na peumintaan Siti Khadijah, neupeuhabéh péng hana meutatudub pih keu agama, keu ngon neudakwah, man keupakon habéh péng keu Siti Khadijah, neujok keu Rasulullah, man peue teuma neupeugah ho neumé péng nyan lé Nabi. Watée ureuëng meusapat deungon Rasulullah, geucok péng nyan, geubela ureuëng-ureuëng nyang ka tamong dalam Islam. Peurintah Allah, makanya geupeujok, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, wa jahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Leungkap teungku ayat Quran. Nyoe ureuëng nyoe, ureuëng nyang seutia deungon agama. Watée meuninggai Siti Khadijah, neusah bak Siti Fatimah, aneuk neuh. Aneuk dara neuh. Nan teupeue geupeugah, "Nyak, meunyoe basa tanyoe, nyak, na lôn ma." "Peue na ma?" "Meunyoe meuninggai lôn nyan kheun, tapeugah bak ayah gata, ilôn hana payah geujak mita ija gafan laén dari. Lôn hana payah geujak bloe geubalot badan lôn ngon ija macam-macam. Memang ija hana lé rumoh. Lôn aneuk kheun, nyang hawa lôn." Tapeugah bak ayah gata dia, geubi keu lôn sikrek ija rida nyang biasa geupakée lé Rasulullah. Lôn keuneuk mé ija nyan aneuk dalam kuburan lôn, geulantoe. Lôn duek-duek, lôn meupeugah-peugah haba deungon ayah gata. Meunan bahasa. Neulakée ija rida Rasulullah sikrek, lôn keuneuk peutamong dalam kuburan lôn. Ngon ija panyang nyan mantong, Sabab ija balut neubalut badan Rasulullah, i luwa bajée na neubalut badan ija putéh, nyan ija nyan talakée bak ayah gata, sikrek keu lôn. Meunyoe gobnyan na pakaian laén, geubi nyan keu lôn. Meunyoe hana, ka kheueh kiban tapeugét. Man hana, hana. Hana lé bajée barô lam mari. Hana lé ija barô lam mari. Siti Khadijah han geukheun bak Rasulullah, "Ija nyan neubi keu lôn sikrek." Han neupeugah. Beudôh Siti Fatimah neujak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalau seandainya tidak memberatkan, ibunda meminta melalui saya untuk kain kafan beliau, beliau meminta kain yang ayahanda pakai." Neubeudôh Rasulullah nak jinguk Siti Khadijah i dalam. Neukheun, "Pakon meunan droeneuh? Pakon hana peugah langsong bak lôn?" Neuklik Siti Khadijah, "Wahai Baginda Rasulullah, wahai Rasulullah, lôn han lôn jeuet peugah keu droe. Yö lôn, meunyoe lôn nyang peugah, pasti droeneuh ija nyan neubi keu lôn. Teutapi teuingat lôn, meunyoe lôn peugah neujok keu lôn, droeneuh hana pakaian laén keu ngon neuteubiet. Malée droeneuh gadôh wibawa." Kiban Siti Khadijah neujaga linto lakoe neuh sekaligus rasul utusan Allah. Begitu mulianya. Tanyoe uroe nyoe peue teuma na pengorbanan teuka agama nyoe. Peue teuma na pernah tajok keu agama, bék budok pikeran teuh bak tapeugah barang kapeue ngon Allah. Bék budok akai geutanyoe, makna budok nyan puntông. Budok seumacam peunyakét, saboh peunyakét nyang putôh sikrek-krek. Geutanyoe bék taböh ingatan keu agama. Peujuangan geutanyoe nyang inti jih agama. Agama nyoe reuloh ngon göt bak jaroe geutanyoe. Artinya, han göt agama meunyoe gadôh iéleumé. Han kong agama meunyoe tanyoe han tatem peugunakan iéleumé. Allah neupeuingat, "Wal yakhsyal ladzi." Beuyo gata keu lôn, neupeugah lé Allah. Soe nyang yo keu Allah? Ureuëng nyang muphom iéleumé agama. Na iéleumé bak gobnyan, hati-hati gobnyan. Hana keureupam-keureupum. Tieb-tieb geucok keusimpulan, pasti geutanggong jaweueb. Neupeugah lé Saidina Ali, "Lôn hana yo ku meuninggai masyarakat saboh desa, meusigoe meuninggai, han susah lôn. Gadôh ureuëng Islam saboh gampông, hana meupikeran lôn. Óh watée lôn nyang jeuet keu susah lôn, gadôh ulama Allah. Sidroe gadôh ulama, bagi lôn göt maté ureuëng saboh keucamatan." Nyan Saidina Ali peugah. Berarti, meuninggai ureuëng biasa saboh keucamatan, han goyang agama Allah. Gadôh ulama sidroe, meumasalah dari timu sampai trok barat. Nyoe kon. Man soe keuneuk gantoe jih boh? Nyang gantoe jih adalah calon-calon nyoe. Nyoe aneuk droeneuh nyang jak cok juara bunoe dia phai surat pendek, nyang ka diikot lomba baca doa seumayang, nyang ka diikot lomba azan, nyang ka diikot lomba seumayang manyét. Cerdas cermat menurut droe, mereka ini generasi yang akan melanjutkan misi perjuangan Rasulullah. Phon-phon wajéb keu ma keu yah, peurintah Nabi di ateueh peurintah Allah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah." Geupeuwajéb lé Allah keu ma keu yah, meunyoe droeneuh ka jeuet keu ma, meunyoe droeneuh ka jeuet keu yah. Wajéb ateueh droeneuh, beugitu lahé aneuk, neupeuturi Allah ilée, neupeuturi Nabi ilée, neupeuturi agama bak aneuk droeneuh nyang ban neuteurimong. Kiban cara tapeuturi keu aneuk manyak ban lahé, ya, biak? Cara peuturi keu aneuk manyak ban lahé, geuyue azan bak punyueng nyan. Nyan ka peuturi agama keu ureuëng ban trok u donya. Kareuna nyan kalimat azan nyan, kalimat tauhid, leungkap, kalimat ajakan dalam kebaikan, kalimat larangan dalam pemahaman. Nyan ka na bak azan. "Hayya 'alas shalah," meunyoe ka rayeuk ka seumayang. "Hayya 'alal falah," bék kameungon ngon ureuëng tamong nuraka. "Hayya 'alal falah," wahai ureuëng beriman, mita ngon nyang ureuëng mita jalan keubeunaran. Meunyoe peureulée geutanyoe udeb bék susah dalam donya nyoe, bék tameungon ureuëng barangkali, bék soe nyang meurumpok tanyoe lam donya nyoe tapeugét keu ngon. Kon hanjeuet meungon, jeuet, tapi beusiab ngon sakét até ngon keucewa. Meunyoe tanyoe ureuëng beu-ong peugét masalah, meunyoe tanyoe ureuëng hana galak susah, neumita ngon ureuëng nyang mita ridha Allah. Kheun Imam Syafi'i, "Ma min ahadin fid dunya," tidak seorang pun yang masih hidup dalam dunia, kecuali dia akan berhadapan dengan mubtaghid dan muhibbin. Tanyoe taduek lam donya nyoe, tieb uroe meurumpok ureuëng sayang keu geutanyoe ngon ureuëng beunci keu geutanyoe. Ka hana ureuëng paih mandum keu geutanyoe kah? Tieb uroe tanyoe meurumpok ngon ureuëng, na ureuëng galak keu geutanyoe, na ureuëng hana galak keu geutanyoe. Tajak ho laén, lagée nyan lom. Seulama lam donya, meunan sabe-sabe. Takheun teuh lé geutanyoe. Man kiban cara bék na lé ureuëng beunci keu geutanyoe lam donya nyoe kiban cara? Geujaweueb lé Imam Syafi'i, na cara. Kiban cara? Bergaullah dengan manusia yang kamu yakin dia sedang mencari ridha Allah. Neumita ngon lam donya nyoe hai kak, neumita ngon lam donya nyoe hai bang, meunyoe droen hana ingin teujadi macam-macam dalam udeb, neuseutôt mantong ureuëng nyang teungoh geumita ridha Allah. Toh ureuëng nyang mita ridha Allah? Taturi tanyoe ureuëng mita ridha Allah. Ureuëng peuseutôt agama, ureuëng sayang keu agama, ureuëng teungoh taubat, ureuëng hana galak mupat, ureuëng hana galak peugah keu gob, ureuëng hana galak dengki keu gob. Ngon ureuëng nyoe geuyue meungon. Meunyoe tameungon ngon ureuëng nyan seulamat teuh. Jaminan insya Allah seulamat. Karena ureuëng nyang teungoh geumita ridha Allah, mereka tak punya waktu untuk membenci dirimu. Hana watée keu gobnyan geujak upat tanyoe. Hana watée keu gobnyan untuk geujak peungeut geutanyoe. Hana watée keu ureuëng nyan untuk geujak fitnah geutanyoe. Pakon? Gobnyan teungoh sibok geumita ridha Allah. Nyoe ngon ureuëng lagée nyoe tameungon, aman udeb tanyoe donya akhirat. Di donya tanpa beban, hari kiamat meurumpok nikmat nyang kita rindukan, yaitu syurga. Neupeugah lé Allah lom ukeue nyan, "Beuyo gata hai ma ngon yah, meunyoe gata ka na aneuk, meunyoe gata ka lôn jok keuturonan," neupeugah lé Allah. Nyang peureulée gata jaga, nyang peureulée taingat lé geutanyoe ma ngon yah, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya rayeuk, maté tanyoe ma, maté tanyoe yah, takeubah aneuk lam donya, dhi'afa, aneuk tanyoe hana iéleumé agama, iéleumé tauhid tan, iéleumé tasawuf han, iéleumé fiqah tan. Takeubah jih lam donya, lagée mak ngon yah tanyoe geukeubah tanyoe dalam donya. Nyoe keuh lagée nyoe hi teuh. Hana teurumpok beuet, hana geurumpok peubeuet. Mak tanyoe awai meuninggai, yah tanyoe awai meuninggai. Hana meuninggai keuh lom, mak ngon yah tanyoe hana péng keuh. Hana geurumpok bi iéleumé fardhu ain keu geutanyoe. Hana geurumpok peurunoe geutanyoe bék beunci keu gob. Bék tameuupat, bék tameupaké, bék tameudawa sabe syedara, bék ria, bék teukabo. Hana geurumpok peubeuet lom. Tiba-tiba yah ngon ma tanyoe meuninggai. Ataupun mak ngon yah tanyoe gasien, tanyoe payah taduek i gampông. Kadang Quran rayeuk hana tamat tabeuet. Peulajaran akhlak hana tamat tabeuet. Maka jih aneuk droeneuh nyang mantong ubit-ubit nyoe, bék neupeugadôh aneuk droeneuh bak balée peungajian. Neuintat, meunyoe jih ka aman, neupeurayeuk jih bak dayah.